Koj mus yuav qhov twg los cas qab luaj na? Neb noj dab tsi os? Wb noj quav. Wb noj quav. Ib hnab liab liab. Yog txiv phais txiv nws noj nkhaus taw ho. Twb pom ntxeev no tiag, txiv phais txiv nkhaus taw no es tseem nug dab tsi. Koj tsis noj koj tsis laib noj na. Koj noj tsuag tsuag kuv maj noj thiab mas. Laus niag tub tsis tau hu kom noj, xyov nws leej twg cia li los noj. Tsis paub cai tso. Ob niag puas nyiam huv muab rau noj kom tas tsis noj. Nyiam huv, noj txom muab khib kaj thiab kom sij nqa pais. Niam tais, cas koj tsis txav nws pem ntej, koj thob qab tag zog na. Es kuv tab kuv twb hais koj hais tias kuv lub tsheb no me me quav, thauj tsis tau cov neeg loj loj li nej. Koj pheej yuav caij ces zaum no ces wb thob qab ces yuav mus tsev ntuj tsev teb twg los xij lauj. Niam tais, yog li koj caij ntsej kuv yuav nqi, tsam pliag kuv yuam kev kuv tsis txog tsev, es kuv yuav nqi kuv tsis caij lawm, yuav thob qab, cov tsheb ruam luaj. Kuv niam yog tsav ruam na, koj ruam na. Luag tej tsav tsheb mus pem ntej thob qab ntawd ces koj caij koj, kuv mus tsev kuv mam nplawg taw xwb. Los koj caij yuav pom tus. Kuv keej tshaj, thaum ub kuv me me li nej kuv kawm ntawv kuv yog tus zov pas tus keej thib ib hlo, coj koj kuv mam li txais. Koj niam tias koj caij zov li. Kuv pov tsis tau kuv mob mob. Tsis muaj nyiaj coj me nyuam yaus pais ua si deb deb ces tuaj ua si nram peb qab zog no na. Kuv pas no mas tob kawg, txij pab no caj dab diam. Leej twg xav tuaj ua si mas tuaj na. Lub pas no lawv tauv tau ib lub pas tob txij no thiab na. Zoo ua si kawg thiab na, leej twg xav tuaj ces tuaj na. Kuv tias kuv tshaib ib plag li, kuv twb tshaib thiab kuv nyob lawm tsis nyob ces kuv ncav nyiag lawm, pom lawv peb xyoo txhuv. Lawv tsis nyob os, lawv kom kuv pab saib lawv lub tsev, tsis txhuv no lawv mus ib pliag tom tsev lawv tuaj, kuv mam li mus tsev no. Es yog koj nyiag txhuv ces mus wb mus sib, Ub, ob niag no tub sab, lawv tus tswv leej txiv tsis nyob, ob niag tub sab os. Ub, pliag lawv tus tswv tuaj mas kuv qhia lawv tus tswv li os. Qhia lawv tus tswv tias ob niag nyiag lawv li txhuv no. Niag pog no mus tsav tshuab caij kiag mus caum tsis laib os. Kav liam lauj, ib pliag tuaj mam qhia xwb lauj. Ib pliag mam qhia tias nyiag xwb lauj. Nyab, kuv chim siab tsis pom qab qhia leej twg, kuv tuaj qhia koj tias kuv muaj ib niag qub hluas nraug, kuv cia khiav los yuav koj niag tub, kuv niag qub hluas nraug nws tias tuag no, kuv yuav mus saib nws na. Ub, xyov tub kuv kam, ib ntsis koj tub hnov ces koj mus saib tub koj xa tiag ho. Niam, es koj kuv nyiaj xa, nyiaj muaj, nyiaj muaj los koj txhob qhia mog niam, es kuv twb nco nco kuv yuav mus saib nws mog. Es nws twb tuag lawm nws saib ua dab tsi? Ib sim neej no nco los laus no es yuav pais saib os. Es kuv hais no qhia koj, koj txhob qhia tub, yog kuv mus saib os tias kom tub los tuaj muab kuv ncaws os. Txawj kawg, kuv keej lav dam loj. Tsa taw hlo yog. Yog kawg hais tias, ua, kuv ua cas tau tham os? Hais tsis kuv niam tau tau tham na. Neb ob niag kav khawb ko kuv twb tsis tau tham, neb txhob txawj txawj ua phas yas os. Koj Hmoob tsis lawv coj tham los lam tau lam muab lawv ntaus tej tag kev. Yog kawg, tshav ntuj tsis kub li thiab. Yog pog lub nej xav tas ntxim ntxub luaj ua rau thau hnav yim tuaj txheej li. Pog no mas ntxub tiag, tsis tau nws os. Ub, tus niam tais no mas nws muaj tshuaj qaib me ub me no txhij txhua nws lub vaj na. Nej twg yuav noj tshuaj qaib tshuaj yuag tshuaj rog tshuaj dab tsi los muaj tag na. Nws nyob puag tom ntug fab no nws ua tau ib lub vaj nws cog tau tshuaj ntau ntau yam, es peb tab tom tuaj thov nws li tshuaj na, coj mus cog thiaj tau noj na. Yog kawg. Cov pov tsag. Kuv lub tsheb ntag qe taub li qe taub, thauj tsis tau koj loj siab.